Kunwi d kunemti i yuɣen tanumi akka tettwalim-d Tamaziɣt Musawi, ansuf yes-wen ɣer yiles akked yidles amaziɣ. Am akken i wen-d-nenna deg udellel, nesnubget-d ass-agi inebgi s wazal-is, chercheur amateur, Mass Skender Caɛban. Ass-agi aql-aɣ srid, am akken i wen-d-nenna, seg At Menṣur, deg uxxam n Mass Usdidan Bubker, i ɣ-d-yesnubegten ass-agi ɣer lefḍur neɣ ɣer imensi. Azul fell-ak, a Mass Skender Caɛban. Azul fell-am a Tamaziɣt. Azul fell-akent, azul fell-awen merra. S lferḥ ameqqran i d-teɛreḍ weltma-tneɣ Tamaziɣt Musawi tegnit-agi. S lferḥ ameqqran i d-nrépondre i gma-tneɣ Bubker Usdiden, l'ancien camarade de classe, i ɣ-d-yennan ilaq ad d-truḥem, nerra-yas-d awal. Suref-iyi a Mass, mačči ilaq ad d-truḥem, ad d-nruḥ mliḥ. Ilaq ad d-nruḥ mliḥ, nerra-yas-d awal. Alors, ncallah, ssarameɣ ad nesɛeddi taswiɛt yelhan yid-wen, u ad d-nerr isallen n weltma-tneɣ Tamaziɣt Musawi. Tanemmirt. Orysis, l'origine d'un mythe. Am akken teẓram, timetti-nneɣ neɣ timetti taqbaylit d tin yettamnen akka s waṭas s les mythes neɣ s la mythologie. Ahat llan kra ur ssinen ara d acu-tt la mythologie neɣ d acu-t un mythe. D tagnit anda gma-tneɣ Mass Skender Caɛban, am akken i d-nenna, chercheur amateur, ad d-yerr ɣef waṭas n yisteqsiyen. Nekk ttwaliɣ, qqareɣ-as d timlilit akka n tiremt, tiremt lɛali, mi akka d-irzeq lbellus dagi ters-d zlabya, ula d tagi d tiremt s wazal-is, d tiremt d taẓidant. Ad tent-id-nebdu yiwet yiwet, a Mass Skender Caɛban, akka nfuṛes tagnit imi d-tusiḍ akka seg Fransa. D lɛib fell-i, i yecban akka qedceɣ ɣef yiles akked yidles amaziɣ, ad d-terzuḍ ar dagi, ur d-ttaseɣ ara ɣer ɣur-k. Cukkeɣ d lɛib ameqqran ma yella ur d-rziɣ ara ɣur-k, imi d yiwen akka iqeddcen, yettazzalen akka s wazal-ik. Le mythe, l'origine d'un mythe, uqbel ad nẓer d acu-t Osiris, d acu-t un mythe neɣ d acu-tt la mythologie ɣur-k, a Mass? Tamezwarut, tenniḍ-d d lɛib ameqqran ur d-nettas ara ɣur-k, lakin d lɛib ameqqran ur d-ttaseɣ ara ɣur-wen daɣen. Tanemmirt, akka nqeddec deg yiwen wannar, nqeddec deg yiwen wannar. Iẓuran-nneɣ dagi mɣin. Ur nuɣal ara, aql-aɣ tagi, ayagi fi d-nettmeslay, d tuɣalin ar iẓuran. Alors, ur nuɣal ara ar iẓuran n yiḍelli, amek ara nuɣal ar iẓuran iqdimen? Swaswa. Tagi d tamezwarut, tamsalt n le mythe. Le mythe d yiwet n lḥaǧa à partir n lawan igi tamsalt ad tuɣal d tamacahut, tettuɣal d le mythe. Ad tili, ahat d tidet, tella, ahat tettwaxayel-d, ur telli wara, ahat rnan-as-d, tella, rnan-as-d, ahat tella sneqsen-as. D acu, ad teffeɣ deg yiwet la logique, dinna ad tuɣal d le mythe. S wacu timucuha irkelli, généralement, ttuɣalent d le mythe, u ddyanat tiqdimin, ɛla xaṭer ruḥent lluɣat, ruḥent les écritures, ruḥent, llant lawan i yellan tiktiwin mebla tira, lawanat-nni irkelli, ayen i d-yettwannan dinna, ɛla xaṭer ur d-yetbiɛ ara tira, i yettwaḥasben am akken d lawan-agi lɛebd yuɣal yessen. Donc, kra n wayen yellan qbel tira, ayen yettwaḥkan, wwin-t-id wa, yefka-t-id i wa, i iruḥen, mačči d l'affaire n leqrun, ɛla xaṭer l'histoire, amezruy n le mythe, amezruy imaziɣen i yeččuren d les mythes, même Ibn Khaldoun yenna-tt-id, d yiwen umezruy ur yettwaḥsab ara s leqrun, yettwaḥsab s les millénaires. 7, 8, 9, 10, 20, parce que il y a toute une histoire, akk yiwet n ttarix d ameqqran i icudden wayagi, almi i yuɣal, d acu i d-nenna, yuɣal ur yesɛi wara lefhem, yebɛed, ur yesɛi wara lefhem n tura, ur yesɛi wara lefhem n l'époque i d-yettwakryin les mots, yuɣal ur yesɛi wara lefhem n l'époque i d-yettwakryin la philosophie, la philosophie grecque surtout, ce qu'on les appelle, nsemma-yasen les Grecs i d-ixelqen en quelque sorte la philosophie. Donc, yeffeɣ i la philosophie, yeffeɣ i la logique, yettuɣal d le mythe. Le mythe d ayen ur nefhim ara, mais le mythe daɣen, ma nuda ad t-nefhem, ma newweḍ ad t-nefhem, ass-nni ad nefhem. Igerrez, ma nuda ad t-nefhem, ass-nni ad nefhem, akka d awal s wazal-is. Imi d tagi d la mythologie, Osiris akka yekki d yiwen n le mythe, am akka d-tenniḍ akka, aniwa-t ihi Osiris-agi? Osiris-agi d taqsiṭ-is teshel, aṭas i tt-id-iḥekkun à travers wayen i d-jebden les égyptologues, qqaren-d d acu deffir tira n Maṣer, d acu i yellan. Ttafen, ttarun, à partir de Champollion, l'égyptologue arumi, i iɛacen deg lqern, la fin des années 1800, ufan, ibeddu yessefham-d d acu i yellan deffir tira, l'hiéroglyphe. D acu, Champollion-agi s timmad-is yeɣra aṭas lluɣat, yeɣra lluɣa taɛibrit, l'hébreu, yeɣra lluɣat tiqdimin, yeɣra le grec, yeɣra le latin. D acu, ur yufi wara iman-is, deg wakken i d-yessefham, ur yufi wara iman-is d kra ur yettcali. D netta i d gar imezwura i d as-yennan lluɣa-agi teqreb le berbère, ar tmaziɣt. Donc, c'est à partir de là, beddun ttnadin, ufan-d d acu, ufan-d amezruy n lerbub-agi, l'aliha, s taɛrabt, wala arbab, irebbiten, irebbiten n Maṣer, uɣalen ufan Osiris-agi, Osiris-agi d yiwen, ḥkan-d fell-as, le mythe-nni ad nuɣal, d lɛebd, yeqfez, yeẓwer, yiwi-d ahat, ahat, yiwi wigad-is deg tferka ugafa ar Maṣer. Yesɛedda-ten deg wayen i ten-yesɛedda, yesɛedda-ten deg les dangers, yesɛedda-ten deg les animaux, llant tẓegwa, llan les dangers, llan isaffen, llant les grues, llan iɣezrawen, llan, yesɛedda-ten, yessaweḍ-iten ar ber n laman, yessaweḍ-iten ar wasif n Nnil. Asif d axlaf, ama yendin deg waman, ɣas il était dangereux, parce que les crocodiles, izmawen, izerman, yal tawaɣit tella din. Meqqer. Mais yessaweḍ-it. Justement, meqqer ɛla xaṭer asmi yella, asmi t-ufan, yerna lqaɛa deg le sud, deg tferka taberkant, ur jbiden ara laman, donc yettas-d kan akken, yettas-d yettu. D lebḥer. Yessaweḍ-iten ar dinna. Ɛla ḥsab le mythe toujours, Osiris asmi yessaweḍ, iseggem-asen akk tilufa, iruḥ, dagi les égyptologues, iruḥ pour civiliser l'Asie. Et si l'Asie et le monde, d acu ḥebsen deg tagi. Iruḥ yesciviliser l'Asie, yesciviliser le monde, ur t-tbiɛen ara, ma teṣḥ yesciviliser l'Asie. Asmi i d-yuɣal, yesciviliser, yiwi-yasen la musique, yiwi-yasen amek ara ḥekmen, yiwi-yasen leqwanen, yiwi-yasen ddyana, amek ara issinen ad ɛebden Rebbi. Dɣa yuɣal-d ar Maṣer, ag Maṣer, yufa-d tameṭṭut-is Isis, ɛacen bien, d acu yeḍran, ixdeɛ-it gma-s Set, yenɣa-t, iḍegger-it d imerṣumen, 14 imerṣumen. 14 n imerṣumen, deg yiwen n lmit, llan wid d-yennan 42, d acu 14 imerṣumen-nni, u sneṭḍen-t d Rebbi n waggur, d Rebbi n yiḍ, n waggur. Dagi cudden-t deg 14 imerṣumen-nni, 14 n wussan n waggur, yettusemma aggur mi ara yebdu d arqaqan, d amerṣum amezwaru, wass wis sin d amerṣum wis sin, sdukkulen imerṣumen n Osiris almi xedmen aggur, almi aggur yuɣal complet, terra-t-id tmeṭṭut-is akked weltma-s Neftis, ruḥent jemɛent-d akk imerṣumen n Osiris, rrant-id, furmint-id, yuɣal d ameqqran, yuɣal Rebbi Ra, Ra, yenna-as i Osiris ad tuɣaleḍ le royaume n yiḍ, le royaume de l'Occident, le royaume n lɣerb. Très important. Amek akka wigad-agi imaṣriwen, imagine le royaume n lmut deg lɣerb. Safi ssnen lmut deg lɣerb. Lɣerb d acu-t lɣerb? Lɣerb d l'Afrique du Nord, d Tafriqt Ugafa. Donc déjà le livre des morts, mi ttmeslayen ɣef le royaume n lɣerb, le royaume de l'Occident, le royaume d aberkan, le royaume n waman, le royaume n waman, effectivement, l'Atlantique d le royaume n waman. Le royaume des îles embrasées, lǧuzur yerɣan, yeččuren d lɛafya, des volcans, tout ça, alors que Maṣer ur mechuṛet ara s les volcans. Ur tesɛi wara lebḥer deg lɣerb. Donc, tigad-agi nekkni i yerran steqsayeɣ d acu-t Osiris-agi, neɣ d acu-ten lerbub nniḍen n Maṣer. Osiris-agi yesɛa ismawen nniḍen. Yesɛa ismawen, Uneffer. Uneffer. Yettwakteb O U N E deux F, deux N, deux N, E F E R. D acu-t Uneffer? Première vue, yewɛer ad tfehmeḍ. D acu? Ad tesdukkeḍ gar O d W. ttemqaraben, ad tafeḍ win neffer, win i neffer. D acu-t win i neffer? Win i neffer, asmi i t-yenɣa, tikkelt tamezwarut yenɣa-t gma-s Set, tameṭṭut-is Isis, d weltma-s Naftis, d weltma-s Nisin, d acu i xedmen? Ttnadin ɣef lkuṛ-is, d acu i xedmen? Ffren-tt. Donc, semman-as i Osiris, win i neffer. Win i neffer. Netta s timmad-is, deg yisem-is, Oz. Oz, Ozo. Aṭas imeslayen, parce que zik Imaṣriyen, mkul bac ad smeɣren ccan n yiwen Ṛebbi, ttafen, sexdamen tameslayt, ttafen-as des attributs, des qualités, ɛla ḥsab umeslay-nni, ad ssimɣuren. Par exemple, Oz, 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 meɛna c'est le mouvement, d aḥerrek. Oz, yeddukel la création. Ma yella ur tesɛiḍ ara le mouvement, ur tettwaxelqeḍ ara. Lḥaǧa yesɛan le mouvement, yella lxelq dinna, yella le mouvement. Ma yella lḥaǧa inerte, teqqar-as temmut, lɛebd mi ara yemmet, yeksa. Suref-iyi kan a Mass Ceɛban Skender, neqqar akka awal s teqbaylit aẓaki, aẓ-, Aẓaki. Tuẓin ad tḥerkeḍ, tsemma mouvement. Yekker, lɛebd ad yekker, ad yaki, ad yekker, c'est une forme de mouvement. Justement, le mot, muqel kan d acu i yesdukun, même deg trumit, deg teglizit, akk lweqt. Kker, ad truḥeḍ, winna isem-is deg trumit, kker, création, kker, kker, création. Création. Alors, création, même le mot création icudd ar la création. Le premier jour, i At Rebbi, Rebbi, axaṭer llan At Rebbi. La famille n Rebbi, ɛla ḥsab la conception n Maṣer, neɣ irebbiten, lerbub s timmad-nsen, amek i d-xedmen tili, tanekra, parce que zik, nnan-d le monde yeṭṭes, c'est l'inertie, rien ne bouge, ur tesɛiḍ acu yettḥerriken kullec, yuɣal s lamer, s wawal, neɣ s uxemmem, neɣ s wul, At Rebbi, iman aṭas n lerbub, yella Ptah, yella Amu, tella Nayt, yella Ra, xelqen-d ddunit, xelqen-d la création, xelqen-d le mouvement. Igerrez, tanemmirt, tewwiḍ akka amzun d tamacahut acki-tt. Seqsi wayeḍ, Mass le lien entre l'Égypte akked l'Afrique du Nord, neɣ Tafriqt n Ugafa akked Maṣer, d acu-t wassaɣ i yellan gar-asent, amek tzemreḍ ad d-tiniḍ? Dagi, muqlet tamezwart n tmezwura, mebla ma nekcem ar tmeslayt, mebla ma nekcem, ad nmuqel kan amek i nbeṭṭu, amek i nbeṭṭu timunaɣ. Aql-aɣ dagi deg tmurt n At Yeḥya. Tamurt n gma-tneɣ Bubekar i d-yewret ṣṣur baba-s. Tamurt-agi tezga-d, ad truḥeḍ akka d At Yeḥya, ad truḥeḍ akka d At Yeḥya. Yettusemma d yiwet n tmurt tebḍa gar watmaten. Donc, lǧar-ik, ma mačči d gma-k, d mmi-s n ɛemmi-k. Ma mačči d mmi-s n ɛemmi-k, d mmi-s n mmi-s n ɛemmi-k. Yesɛa aẓar. Ça, le dixième degré, neɣ le 11e, neɣ le 12e. De toute façon, d yiwet tmurt, d yiwen yusa tmurt-nni. Yiwen yusa-d, yuɣal tamurt-is, teddu tbeṭṭu ɛla ḥsab. Donc, win, d acu-t lǧiran-nneɣ? D Imaṣriwen. Parce que nekkni d Libyens. Les Libyens-agi, yella aṭas n umeslay fell-as, l'Afrique du Nord, d la Libye, neɣ d la Mauritanie, neɣ d la Numidie, neɣ d acu-tt. L'Afrique du Nord, d ayagi kullec. Ma tenniḍ d Libye, c'est la Libye, ma tenniḍ d Mauritanie, s lmeɛna-ines, ma tenniḍ d Numidie, dagi deg tmurt n Lezzayer, s lmeɛna-ines. Donc, yiwet ur tessufuɣ tayeḍ. Am akka d At Menṣur, At Tewrirt, At Tiɣilt, yaqal bac la Tamazɣa yakk, Tamazɣa yakk. Exactement. Zik neqqar Liṭwal, Rafur, Iwaqquren. Yiwen, yiwen, yiwen. Mi d-yenna yiwen ad ruḥeɣ Liṭwal, neɣ ad d-yenna ad ruḥeɣ Rafur, ad ruḥeɣ Iwaqquren. Fehmeɣ. Ttagi, kul yiwen. Uɣalen, d acu, tella Libya, Libya-agi yeffeɣ-d yiwet n lhedra, ɣas ulamma les Grecs ssefhamen leḥwayeǧ akken ssefhamen, teffeɣ-d lhedra Libu, dagi d tiktabin i tt-id-yennan. Mi lhedra Libu, teffeɣ-d deg lhedra Lebun. Lebun ar tura neqqar ibeɛɛac-agi Lebun, neɣ familya flan Lebun, neɣ, c'est-à-dire zaden, se reproduisent aṭas yid-sen. Ihi, Taferka Ugafa teččur d leɛbad, ulac ṣṣeḥra imar-nni. Safi, ayɣer i d-nniɣ amezruy-nneɣ yuɣal d les millénaires, yettwaḥsab s les millénaires, mačči d lqern. D acu i yeḍran? Ṣṣeḥra tuli deg le sud, leɛbad, tamurt tuɣal d ṛṛmel, d acu ara tmut? Aman ulac, iṭij izad, d acu ara xedmen leɛbad? Deg ixuṣṣ waman, ilaq ad nadin aman. Sani ara ruḥen? Sɛan, ad ruḥen ar berra. Neqqar akka lɣerb illa l'Atlantique. Mačči d targa ad t-id-yejbed yiwen, neɣ d asif amecṭuḥ, neɣ d lebḥer amecṭuḥ. Donc, l'Atlantique, illa la Méditerranée, le côté-nni gar Ṭanja, Gibraltar, Adrar n Ṭariq, dinna ad taweḍ, tzemreḍ ad taweḍ Spenyul. Tzemreḍ ad txedmeḍ talwiḥt, ad tecfeḍ, ad taweḍ. Donc, yiwet la partie truḥ ar Spenyul. Imaziɣen, les Libyens qerben ar Maṣer, ruḥen ar Maṣer, Maṣer texla, ulac deg-s. Nnil yella, d acu Maṣer texla. Uwḍen, asmi wwḍen, beddun, ttṣeggimen tamurt, ttṣeggimen ttjur, annect-iten, ttnuɣun, des fois ttnuɣun les animaux ara ten-iḍurren, mais des fois, tellement qwan les animaux-nni, ɛebden-ten, yuɣal izem d Ṛebbi, yuɣal uzrem d Ṛebbi, yuɣal l'aigle d Ṛebbi, le faucon d Ṛebbi, yuɣal kra, même tiɣirdent tuɣal d Ṛebbi. Même tiɣirdent ɛebden-tt. Donc, lɛebd, asmi ara yagad un phénomène, ad yuɣal ad t-yerr, ad t-yeɛbed, ad s-yefk lweɛda, ad s-yini, bac akken aql-i Ṛebbi mudrak, aql-i ddaw leɛnaya-k. Donc, ayagi irkelli, ad s-nelḥeq. Win, déjà isem-nnes, Miṣra. Tagi, mmi-s n Ra. D mmi-s n Ra. Axaṭer nutni ɛebden Ra. Win mi ruḥen, wigad iruḥen gar imezwura, ɛebden Ra. Ɛla xaṭer d wigad iruḥen ɛebden Nnil. Nnil-agi, d asif ufan-t. Mi ara yiwen ad as-xaṣen waman, ula ad yaweḍ ad yeɛbed aman. D acu akka, kkseɣ kullec. Kkseɣ lhawa d waman, ur tqebbleḍ ara. Alors, asmi yewweḍ, nnan-ak wagi, ɛla xaṭer ayen i d-yettadren deg igenni, d ageffur, lgala akken neqqar Rebbi s At Menṣur, yettader-d deg igenni. Nutni Nnil, nnan-d daɣen d asif igenni, yusa-d ar Maṣer. Donc, nnan-d wagi, asif-agi, n Il, tusma N-nni, ilaq ad s-txedmeḍ l'apostrophe. D ayla n Rebbi Il, Nnil. Alors, d sin i d-teffeɣ lehder d anili. Anili, lmeɛna-s d azegzaw n lebḥer. Ama lebḥer n igenni, bleu. D Nnila. D d-teffeɣ lehder d Nnila. Alors, wigad imezwura, d acu nuda ɣef Rebbi Il, ɛebden deg l'Afrique du Nord, neqqar-as Illu, Il, yella deg Taferka Ugafa, d acu ulaḥ deg Maṣer. Qlil kan akka. Sani yuɣal? C'est que les populations timezwura i iɛebden Il, i yefkan isem i Il, ɣas ma yella les Grecs semman-as Nailos. C'est vrai, yeɛni, les civilisations égyptiennes steɛṛfen akk yes. Ad rajun ma ucant les Grecs ad as-nefken isem i wasif i ɛebden, i ten-iɛeggcen, i wasif la plus importante chose i sɛan. Mačči d asif, d aman. Lukan tura ad as-nini d rocher, ur teḥwaǧen ara aṭas. Donc, ur rujan ara Imaṣriwen deg les Grecs ad sen-fken isem n Nnil, semman-as nutni, d acu wigad i ixedmen Nnil, wigad i yekkan kemmlen abrid. Wwḍen ar l'Asie, justement, d wigad-agi, dans la région, sseḍlen-ten Osiris, ikemmel yessivilizé l'Asie. Wagi, c'est un autre sujet ad t-nabordi, inchallah, dans d'autres occasions. Ncallah, tanemmirt. Tura ad nuɣal ar les divinités présentes, ma deg l'Afrique du Nord neɣ l'Égypte, akka llant kra les divinités, umnen yes-sent dagi, umnen yes-sent ahat dinna di Maṣer? Effectivement, win kra, Ra yettwassen deg l'Afrique du Nord. Iqdim, Taferka, les Libyens, les Libyens, ssnen Ra. Ɛebden iṭij, sous forme d'iṭij. Netta yeɛni, yella dagi un petit problème, parce que Ra, mačči d iṭij. Ra, c'est supposé yerra. Yerra, d acu-t win yerra? Win ixelqen. Yerra-d, rriɣ-d lḥaǧa. Qbel kan ad d-rreɣ lḥaǧa, xelqeɣ-tt-id, créiɣ-tt-id. Bon, nekkni mačči d créateur, ḥaca Rebbi subḥanahu i d créateur, mais Ra yerra. Netta i yerran iṭij, netta i yerran aggur, netta. D acu, avec le temps, les légendes ttḍeggirent deg l'originalité-nsent. Yuɣal Ra rran-t d iṭij. Donc, ɛebden iṭij, ɛebden iṭij, l'Afrique du Nord tɛebd iṭij. Llant les dessins rupestres deg les rochers, kullec ttafen-ten deg l'Afrique du Nord, anda tafunast, tarebbit n Maṣer, tin umi qqaren justement tafunast, ad nehder fell-as. D acu i s-qqaren? Qqaren-as, ɛebden-tt Imaṣriwen, uɣalen ass-agi Imaṣriwen, ma tameṭṭut i s-ssawalen Siti. Merḥaba bi Siti. Setti Bahia. D acu-t lmeɛna Setti? Ben, c'était tout simplement, nekkni neqqar-it nesɛa. D acu nekkni? Tafunast. Ur s-neqqar tifunasin, neqqar tafunast. Yiwet, aṭas tfunasin, neqqar-as tisita. Kkes ti-nni n l'article, tekkseḍ a de pluriel, ad tafeḍ sett. Donc, tisit, tisit, meɛna-s tafunast. Amek yeɛni tamiṣrit ad teqbel ad tili d tafunast? Mais tagi, c'est depuis le temps i ɛebden tafunast, amek i tt-neqqel tameṭṭut, igi tameṭṭut ikemlen, d tameṭṭut i d-yettaken dderya, tesɛu dderya, tezmer-asen, ad ten-tɛeggec, ad tqum yis-sen, ad tqum s lfamilya-s, bac ad tesker les bras, tamezwarut, tamezwarut les bras-nni ad xedmen, ad seggmen tamurt, tis snat les bras-nni ad xedmen deg lmaɛabid, anda ɛebden Rebbi. Ma sen-d-issawlen wanda ɛebden Rebbi, ad ruḥen. C'est-à-dire, Ra, le dieu Ra, Ptah, neɣ akk les divinités n Maṣer, ad kunṭun s tmeṭṭut i d-yefkan. U fkan-as même isem belli xelqen tarebbit, tarebbit, tafunast tuɣal d tarebbit, la vache céleste. C'est-à-dire, sneṭḍen-tt ar igenni, u itran-nni, aṭas i walan deg-s, d timaẓẓagin n tfunast, yeɛni tettmuddu-d aṭas n uyefki, c'est l'abondance, d tamɛict, d ayen yelhan i d-tettmuddu tfunast. Igerrez, wellah, ilaq ad tkemmileḍ kan lehdur-ik, d tamemt, d agerruj deg-k, Allah ibarek, d agerruj deg-k. Tura, Mass Skender Caɛban, ad ɣ-d-tiniḍ le lien entre les écritures égyptiennes akked les écritures nord-africaines. D acu-t wassaɣ yellan akka gar tira akka? Semmeḥ-iyi kan, tamaziɣt tella daɣen yiwet, c'est-à-dire yiwet trebbit, ula d ma steɛṛfen ass-a, qqaren-tt yiwet trebbit nord-africaine, berbère. Anita d Neyt. Neyt Imaṣriwen. D acu qqar Athena. Athena, c'est lɛaṣima n la Grèce, isem-is Athena. Alors, Athena-yagi, daɣen d tarebbit, umnen yes Imaṣriwen. D acu ara yawin Athena, tarebbit berbère? Yerna aṭas n les dieux berbères, mazal wigad, wigad-agi yesteɛṛfen yes-sen. Nekk ad d-iniɣ akk, si ce n'est pas berbère, même si d'origine de l'Afrique du Nord, xelqen-ten avec la langue berbère. Tella Athena-yagi, illa Amon, Amon, d'ailleurs Alexandre le Grand, asmi d-iruḥ ɣer Maṣer, yekcem ar Maṣer, d acu i yexdem? Ur iruḥ ara ad iẓer le temple n Ptah, neɣ ad iẓer le temple, iruḥ ar temple n Amon n Siwa. Siwa, c'est des Libyens. Dinna, iruḥ yedemandi-as i Amon bac ad yesɛu la légitimité, bac akken ad yeḥkem Maṣer. D'ailleurs, iḥkem-itt s netta s warraw-is, kemmlen ḥekmen Maṣer. Tanemmirt, ad nuɣal alma akka d les liens neɣ assaɣen yellan gar tira taqdimt akka n Maṣer akked tira n Nord-Afrika neɣ Tafriqt n Ugafa. Oui, tira d yiwet n temsalt, vraiment. Anwa, anta tira tamezwarut? Anta tira i yemselṭay? Ɛla xaṭer tifinaɣ-agi-nneɣ, ttwasemma d tafiniqit. Ifiniqiyen i tt-id-yewwin, ɛla ḥsab teqqar. Alors que tifinaɣ d taqdimt ɣef les hiéroglyphes. Tella d taqdimt, d acu Imaṣriwen asmi wwḍen ar Maṣer, bɣan ad compliquer en quelque sorte tifinaɣ wala le libyque, parce que aṭas les écritures nord-africaines, d acu mcabahent, aṭas n les mots, aṭas n leḥruf mxalafen kra leḥruf. Mais di Maṣer, wwḍen kan, snulfan, abandonnin akk les écritures, snulfan les écritures. Iwacu sweɛren-tent am temsalt-nni nneɣ la même. Qqaren belli lluɣa, la langue, est sacrée. Mačči n'importe qui ad tt-id-yehder, mačči n'importe qui ad tt-id-tehder. Rran l'écriture sweɛren-tt bac akken aberrani ur yezmir ad tt-id-yehder. Ayɣer? Parce que c'est sacré. Qqaren d Rebbi i tt-id-ixelqen, mačči ad tɛeddi deg yiles n'importe qui. Almi teqqim, d ayagi daɣen iɛawen wamek la langue égyptienne truḥ. Truḥ, asmi kecmen les Grecs, les Perses, asmi kecmen les Romains, kemmlen-d, kecmen-d Waɛraben, truḥ la langue égyptienne, ur d-tewwi wara. Mais d acu, d tferka ugafa i yeṭṭfen la langue-agi, almi teqqim. Tella temsalt nniḍen, tamaziɣt, ɣef tagi tafiniqt. Alors, lfiniq s timmad-is, les Phéniciens, Finiqi, lmeɛna-ines yusa-d deg lhedra, Imaṣriyen qqaren-asen Finiqi. D acu lmeɛna-s? Ufan iɣi. Ad tettwehmem. Akka ufan, d acu ufan iɣi? D acu d-igren iɣi deg Finiqi? Alors, tagi, tamsalt-agi ad tefru simplement, parce que les Finiqiyen-agi d les commerçants. Daymen deg lebḥer i llan. Ad yeffeɣ deg Lubnan, Beirut, neɣ Sidon, neɣ Tyr, neɣ ad yeffeɣ deg Ugarit, akk les villes n la Phénicie, ad ṭṭfen lbabur, ad awin sselɛa. Akummerṣu, tellement ibeqqu ad yezzenz aṭas, yettawi-d sselɛa tameqqrant. Aṭas n sselɛa i yettawi. Alors, ur ixeddem ara lɛafya zdaxel, ur ixeddem ara lɛafya zdaxel lbaṭu. Ad irréservi amkan d acu lmatcha ad tt-yawi. D acu ara yawi, d acu i yelhan lmatcha, ur yettawi ara lmerqa ad txeṣṣer, ur yettawi, ttawin ayefki. Ayefki n uɣrum, lxubz, akken i t-ssewwayen, ur ẓriɣ ara ma aɣrum-agi-nneɣ. Ad t-awin, mais d acu lproblème? Mi ara wten 17 n wussan, ayefki-nni ad ixṣer. Ad yuɣal d liquide, lproblème ad ixṣer akk. Ssenɣalen-ten. D acu? Msakit aɣrum-nni, mi ara yeqqar, ma ulac lḥaǧa n liquide, ur yettader ara. Uɣalen ttḍeggiren ayefki, yexṣer, ttḍeggiren kullec. Uɣalen xemmen, ufan-t-id, snulfan-d asenduq, rran-t d iɣi, ufan sɛan lbénéfice. Toujours ayefki-nni, mi ara yili d ayefki, ad teswen d ayefki, ad ččen aɣrum s uyefki, mi ara yili d iɣi, ad t-awin, ad t-ččen d iɣi. Mais, tagi nezmer ad d-nini, kakao, ufan-d iɣi, mačči. D acu lɛalaqa gar Lfiniqiyen d Lubnan? Lfiniqiyen d wigad n Lubnan. At Lubnan, Lubnan tella la Phénicie. Lubnan-agi, d acu yellan wawal i yeffren deg-s? Laban. Lubnan, Laban. Laban. Donc, Lubnan, Laban, Finiqi ufan iɣi, kullec icudd akken ilaq. War tura, d acu, tettwakkes-asen avec le temps, les Libanais, la Syrie, le nord de la Syrie, mechurit s yiɣi, s ufermaj s yiɣi, d acu, ɛeddan les méthodes, les périodes de faiblesse, anda les Grecs, d Iṭerkiyen, wwin-asen tamusni-agi, uɣalen ass-agi, les Grecs d Iṭerkiyen, d nutni i d les maîtres deg uṣnaɛ n yaourt, iɣi, akk ayen yeɛnan les dérivés n uyefki. Yeɛni, tagi, lluɣa, pour les formes, ad tmuqleḍ deg les formes des écritures, seg mi ara tebduḍ deg le point, alif, par exemple, alif, s timmad-is, parce que alif, alpha, tout ça, seg mi ara tebduḍ deg l'art n tmaziɣt, sous toutes ses formes, yesɛa akk lemɛani. Yesɛa akk lemɛani. Balak wwin-aɣ-d wigad nniḍen. Mais ur ɣ-d-wwin ara ayen i d-qqaren wigad-agi, am akken wwin-aɣ-d kulci, nekkni nexdem cwiṭ. Wwin-aɣ-d am akken leǧnas akk, wa lǧens yettawi ar wayeḍ. D acu? Ayen newwi nekkni, ayen newwi nekkni est plus important. Ad nruḥ, ɣas melmi, tura lḥemdullah, atan nesɛa l'Académie berbère. Acḥal ayagi nettkafaḥ ɣef l'Académie. L'Académie berbère, ad tt-nesɛu, tella l'Académie n taɛrabt, tella l'Académie n trumit, tella l'Académie n teglizit, timura xeddment les académies, ttdéveloppint lluɣat. Aya, nekkni nesɛi, alors l'Académie, nekkni, lejdud-nneɣ i tt-id-yufan, d awal n tmaziɣt. Aya, ma tella, bac ad tt-nefhem akken ilaq, d acu-tt? Azekka ad ruḥeɣ ɣer xwali Waqur. Yella lmuckil gar-as. Yella lmuckil gar snat tfamilin mbeɛd, neɣ d tameɣra, neɣ ur iban d acu. Ad neqqim, lmuckil ad t-nefru akka, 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 ad nuɣal, ad neddu yid-m. Ad d-ikker gma-tneɣ Ukan ad d-yehder, ad d-yefk akk ttarix d amezruy n yimceddalen, ad d-yefk amezruy n Iwaquren, ma mxalafen, amek i mnasaben, les affaires yugber d imceddalen, bac akken ad ddun d Iwaquren. Yugber Iwaquren, ad d-yefk s l'histoire, ad d-yefk s les détails, ad yuɣal ad d-yefk lemtul, ad d-yawi isefra, Si Muḥ Umḥend da, Si Muḥ, Ccix Muḥend Ulḥusin da, Lwennas Meɛṭub da, Ayt Mangellat da, akk, acu am d-yenna? Am d-yenna, a tamaziɣt, académie, académie. C'est comme ça la bouche. Académie. Académie. Mačči n'importe qui. D acu-tt lluɣa? La langue. Mačči l'académie tettarra-d seg la langue. Académie. L'académie berbère tettarra-d seg la langue berbère. L'académie arabe tettarra-d seg lluɣa taɛrabt. L'académie française, anda ttekkin même Izzayriyen, tettekki Assia Djebar. Tacenwit, ttnadin akk lɛulama, lluɣa tarumit. Moi, je ne suis pas sûr, mais waqila même Léopold Sédar Senghor, c'est un Sénégalais, président, waqila il a fait partie de l'académie, mais je ne suis pas sûr. Donc, ttawin-d akk, même deg leǧnas n lemxax deg trumit, bac ad développer tarumit, en même temps ad tt-ɛassen, ad tili toujours académie. Ah, donc, académie, ad tesɣer, académie, c'est Platon i tt-id-yufan. D'accord, c'est Platon i d-yufan awal. Mais anda i t-id-yufa, anda i yexdem? Ad nɣer l'histoire de Platon, yesɛedda au moins, au minimum, 3, 4 ans, neɣ 5 ans, neɣ plus, deg Maṣer. Deg Maṣer, d acu i t-yettawin deg Maṣer? Bac ad awin tamussni. Et ulac afiluẓuf grec, Thalès, Socrate, je ne sais pas. Mais Thalès, les vieux, Pythagore, le théorème de Thalès, neqqar akken, le théorème de Pythagore, winat Platon, beaucoup, beaucoup de philosophes, d'historiens grecs, ruḥen, fehmen deg Maṣer, wwḍen almi llan les philosophes grecs, i s-yennan, lukan mačči, yenna-yas, lukan par rapport à un prêtre de Maṣer, yenna-yas i yiwen ufiluẓuf grec, yenna-yas, vous n'êtes que des enfants. Par rapport aux Égyptiens, vous n'êtes que des enfants. Par rapport aux Musulmans, kunwi d arrac kan. Et ad nmuqel tarix ixiwin, les Berbères, Cecnaq, asmi yewweḍ Cecnaq, iruḥ ar dixel n lgirra, yezdeɣ din, yuli deg Maṣer, mačči uglul ara, c'est d'origine libyen récent, yettusemma d amaziɣ récent, mazal ur égyptianisé, yewweḍ yeḥkem deg Maṣer, am akken kečč, Bubakar a gma, ad truḥeḍ, twalaḍ iwaqquren ɛeddan la période de faiblesse, zeɛma dans n'importe quel village, n'importe quelle tamurt, ad truḥeḍ, d atmaten-nneɣ, d les cousins-nneɣ, yella bɣan ad yetɛeddi lferq n ddeɛwa, ad truḥeḍ ad tessemlileḍ, ad sen-d-terreḍ l'histoire. Cicnaq d ayen yexdem, uqbel-is déjà Ramsès, Ramsès deux uqbel Cicnaq. Ramsès deux, akk la famille Ramsès, la dynastie de Ramsès, avant la 22e dynastie, wigad-nni Ramsès, tameqqrant akk l'égyptologue, tameqqrant n l'histoire-agi n Maṣer, Iṛumyen, Noblecourt, Madame Noblecourt, c'est une grande égyptologue, tenna-yas, les Ramsès sont des Berbères. Ur tedda wara ur yelli, et c'est une sommité, c'est une grande femme de l'histoire de l'Égypte. Ka tanemmirt, Maṣer neẓra-tt d tayemmat n ddunit, nettat i Ummi ddunya. Maṣer, ummi ddunya. Lqahira, lqahrit-nneɣ, Maṣer nettat akk i d tayemmat n ddunit, bien sûr. Ad d-nuɣal ar usteqsi-nneɣ nniḍen, l'influence amaziɣ ɣef les anciennes langues neɣ tira taqburt irkelli. C'est-à-dire, wid yesnulfan, win ara yezwiren, généralement, ama ṣṣut aqdim, ɣas ma yella ur yessin ara les matériaux ijdiden, neṭṭalab daymen d acu i d-tenniḍ. D ama ṣṣut aqdim. Yebna avec moins de moyens, leḥyuḍ i yebna bedden. Donc, ɣas nesɛa les moyens, nruḥ ɣer umaṣut-nni, ad s-nini, amek i txedmeḍ, walakin amek i txedmeḍ akk, amek i txedmeḍ langue d aqdim. Donc, tesɛa de l'humanité en temps. Ur iban amek. Dagi, tarix, mais ma tmuqleḍ ad tesmuzgteḍ, nesɛa yiwet ṭṭbiɛa nekkni s Leqbayel surtout, mi nesla kra neɣ kra, mi nesla i wawal, ad d-nini wagi balak d tamaziɣt. Nettcukku. Mais au bout du compte, ufiɣ belli d ṣṣeḥ. Ula ma yella ccek, tella tidet. Acu tura, ad tmuqleḍ la langue française, la langue anglaise, la langue, ad nmettel la langue anglaise, wagi, ufiɣ-t deg internet, yenna-t-id yiwen uqcic d acawi, Ɛli, Ɛli, ssneɣ-t, Ɛli. Iqeddec uqcic-nni. Iqeddec mliḥ, il est absent, ulac-it, ulac-it. Yenna-k, deg teglizit qqaren up, qqaren down. Up, nekkni neqqar af, f ṭṭabla. Down. Down. Down, down. D acu, amek i yella up d down? Always. Yal ass. Wi d kečč, wi d kečč i truḥeḍ, a gma. Wi d c'est avec, terme anglais avec. Semmeḥ-iyi dagi i d-bedreɣ xali, ad t-iṛḥem Ṛebbi, iḥemmel mliḥ tamaziɣt akka, yeḥmeq netta, mačči chercheur, s leḥmeq kan akka n teqbaylit, ad t-iṛḥem Ṛebbi, d acu d-yenna? Ini Kanada, ini kan dagi. Awal n Kanada, ini acu meɛna Kanada, kan dagi. Deg wakken iḥemmel tameslayt, am yal awal yettaf-as-d. Il n'a pas eu tort, parce que Imaziɣen, lḥal, parce que les rois, Maṣer, ma yehwa-yam, parce que la civilisation, mi sɛan ddula, sɛan idrimen, concentrer la richesse, les pharaons concentrer la richesse. Xellṣen, yewwi justement les Phéniciens, xellṣen un groupe de, yiwet lqafila, winat n lbabur les Phéniciens, ḍewren-d i l'Afrique. Ma yeqqim la guerre. Alors, ttawḍen. Ttnadin ɣef ṣṣɣar. Ḥwaǧen ad xedmen iẓekwan-nni-nsen. Ṣṣɣar, il est très important. Ḥwaǧen ad xedmen les temples, lmaɛabid, soit leǧwameɛ-nsen. Ḥwaǧen ad ttnadin ṣṣɣar. Asɣar ur t-sɛin ara, parce que la banque kra kullec. Ttruḥun ttawin-t-id deg Byblos, justement deg Lubnan. Ttruḥun, ayen nniḍen ttawin-d l'encens, kullec ttawin-t-id deg, inak le pays de Punt. Ar ass-a yiwen ur d-yufi anda yella le pays de Punt. Mais, au bout du compte, tttraversin lebḥer. Anda ara ttraversin lebḥer, ma mačči ad